heng thil du om lo tak te hi khovela hian a thleng thin miau sia hring nunin a keng tel tlatani mi tam tak pungkhom tang ta thopik le hri om ani hlum an lo tam to mai chungzing mi japan rama thleng mi tam tak pungkhom tot lutuk wanga akarami engemaw zat te an thi dan lungchhiat thlak tak mai the Akashi bridge incident ti hitun tum chu kan ngai thla hawang mishing te history a hian innek na mi tam tak pungkhom wanga buaina awang hian thi na tam tak alo thleng to nek hlum tot lut tuka wanga thi chil hlum han ni chu thi dan she om ber pola ni nge yang entirnan kumsang khachakwa somriat pakwa a FA Cup semi final a Nottingham Forest le Liverpool in khelai Hillsborough Stadium Sheffield ta thil thleng te kha Liverpool fans te anung lama tanga an lu tir hnem lut tukha an buai ta a in khel tran ani to nuwa stadium pona Liverpool fans achunga lu tummi sang ni chuang an lo la om fans hau no nan lut tuk chu police te chuan thi na thlen pha hialan hlawa an hong ta ringota achunga lo om sa te chu an vanek ta fak mai ani nunga tanga ron lut te hian an man mo si a malama om fans te chu thir fans a in no in an thi ta cheu maya amalama mi kher lo te po puitling no pangan thia mi somkwa pali an thi ngala anuwa thi te nen mi somkwa pasari lai an thi ta ni hliam tam tak nen rapthlak takani hetiang hi thilatam em a thlenga tama tun hnai dewa chuan kumsang ni somni pahni kum top lama Seoul South Korea thleng kha ni a Halloween hun lai ani a kongchep pen na om si lawa hun pui an lawm chuan in nek hlum cheu maya mi za sum nga pakwate mewan thi kha tun tumaka ron thurbing turero hi chu Japana firework festival kha ni a kumsang hi pakhat July kha ani a Japan Akashi city chuan kumtin an ti angin summer festival an neya kumtin an ti thin dan ni in ei tur zuar tam takten ron in phau chuaka mi in an eya namlam ten entira zan lama anti zia chu halmoi an halchin firework festival anti hiani a Akashi city a po hian firework festival hilar em a khochen om le ram chen om thleng po in chim turin mitam takaron kal khom thina halmoi en ani angin mitam tak chu mun thalai chan lo hlawin ma tak taka ten ron kal thina kumtin mi noi khat singa tanga noi ni evel chu he firework festival hun mang tur hian an ron kal khom thina ni he kumsang ni pakhat hian he festival an ti na mun tur hi an sona he khopuina beach thar an siam akura beach an ti dona an resort thar promote na helai mun hi thlang an ni nge a juni somni pakhat lai lamani a firework so chu tran me kani a mi tam dan chu pui takani lim takin hunan manga atopa chuan an zo ve thamai an zo hian helai mun an manna tanga hlalu tuklo Asagiri station chu mi sing tam takin an panta a helai bi chachanga kong cross na hi kong cross ngai lian em maya oma kong lian zau takani a peng sang ani le ngala shortcut kan hu mek bridge hi mitam zokin an thlang ta a kong cross le na dang chu helai tanga minute som kal vela la ni a mitam tak chuan helai le zo hian thlang ta a ma se an tam lutuk hele hi shortcut that takani a him taka mishing te kal theina ni ma se an tam hle a hele na adol tur ayat taman kal an kal zelanin no zel tamai le du tan po let ngai na omlo kal po kal chak the ni lova anung lama mi te chuan an kal sot lo lutuk chum makan tia an ron in nek phei tan nen man mo ru tia aw te po sha tura oma minnam su tia aw te po a om chan ta hei hi bridge ani a alaya mi te tan phei chona she om khopang chuanga ina om to don silo an la tot zel zui le ngal hele hi han enila asir lam hi khidan na plastic a hwal chwa vekani a ma se mi tam takan han in no tak kha chuan greenhouse chunga om ang mai an ni don ani mi tam tak om kho ma tanga lum na chuak kha a om khom veka chuak lovin kha lum na kha oma a ipik hle bokang a ipik em awangin chwa du in an ma mi te nuranga an bo ruak chu
she tak zet ani ringot don helai muna mishing te hi square meter khatami som panga zel angan nia an to dan chu entirnan boxa iding ta a meter khat biala sei kwal vek ni se kan hu ang deuh hian heta hian i box meter khat bial leka hian mi som pali ron lu bel ta se in no vak ula chutiang vel chu hebri chatang mek te din mun hi ani mek ani an tot zialan tirnan he hi an ti chin na an chan le na ani a revak lawa me chele no pang deuh le no pang te chuan ni khwa an chelowa hepa kan hu mek shimo mura hi hemini hian bricha hian fa pakum ni mi nen hian an tang ve a mi nek na le borok wap lut tuk chuan tuar hlei thei to lo tuna kan hu mek na lai henry le bridge bang in kara hian shimonura hian afa pakum ni mi hi a himna na da a soidan chuan kan in nek mai kha ni lo kan che hlei thei to lo ni khwa ka shelo trap awa boxi borok kha a in sem dar boxi lo a om khom veka wap lut tuka banga oma borok a chuak thei si lo ati a revak lawa ataksa thil ri deuh to ta shia ataksa chunga ni a ri a zo chu ana em mai boka aru anak ru tliak ri nge yani a shiat kha ma ni nak ru tliak ri shiat mai baka anna lutuk tur kharap thlak takani heta hian shimonura hian ni khoshelo watlu tam takan ron om tia mu a an tludul ni bera an indel nuk mai ani an tlurwal hlom sia an tlu an che chu tuiluang ang deuh tho hian an lang ani mishing kha ti a station nai lama mishing in cher chuan chu ama ai po in an sang ni in a soya hetia mishing cheta vak kludwal hian shimonura po afa pakum ni mi lek laka tangin a chen sang ta a chan chua bulchan ani nuwa che afa pa mule a alo thito afa pa athu ruk na bul thir banvon henrel chu mishing tu te chuan lodel koi vekin afa pa po an lodel tel alo ni he thil thenga thi zongjong hi mi som pakhat ani a atam jok mi pakwa te chuno pang hleran lani zui mi thidang pani te chunu tling kum upalam ve ve an ni heta pakhat jok hi kusakei ritsuko kumsum sari pakhat mi ani a leya atan lai khan note stroller a om abula anule pate om si lawa mu a anule pate le note te chu lo thei lova lo in chen sang an lo ni a ama chuan a thimai do ni na shia thani mi lek note chu anule pate nen mi pui in nek to chu da chen sang ta lo ni si pi kusa ke hian thei top cho in note chu awakina la a thalai jok le din mun thadeu jok te kuta ada wata achunga note chu kut pharin an in pe chhong phei zela note chu adam chua pha ta hlawa mase hetia note chan atum na le abe na lama hian pi kushake ero chu athi pha ta ani he thil thenga hero te jinga chhiartel ani nge nge note nu hian annuwa soile a afa chan na athita kasuke risoku pasal chu alom lo hle ringa note khatia lo chana lo boy pui khatha zong zong le theina zong zong pek ngai ani dona athi pha a pasal alom lo hle ka ring ati kafa khalo shoi lo wila chu pikusake kha tuna hian ala damang atia ma se han enila pikusake pasal chuan atu ang che in note chu lo enzo ka note nu be sei lo ang takin a thazong in thil lo thlira note mu chu lo lo mem ema mu alo nga hlil to zia lo soizo ka ni ka fa chu pum ka phalle phallo min zo ta ka soi thei om chun chu ka lo me ti zong ani ti in trap chungin note nu hian a soi ani note te chung kwa le pikusakei pasal te hi chung khat ang main anin en chhota ni he thil thleng rap thak tak hi mi puite thunun tu tura mo phurna la ten an na an tho that tok la uwanga thlengani thu an soya he khopuina ruam hanna asiam police le contractor a chhorte hi endik ni in akum masa anga plan an siam tun ai da ya mishing claim dai don sonna na plan an siam sa chu tuna mi pui tam zo control na plan tan hian an lo ring le mai ni in an soya he hi angai tu tam lo thak tak zeta ama po in hele ya hian mi pui an kaltir to a an lo boy pha shap to a ni khoshelo te omin boy na han to ka thi em om lo ma se hele ya boy na an to na thau ama plan ang che in mi pui alen ni lai tam te en gol na nan mang le hi mak takani
police tele staff te heminia anin biak po na hi thalo em boka bridge oman tot em to lai po khan staff te ho khan mi pui tam tak chu bridge panin an kal tir char bridge chunga boina ana sat viau to a abang plastic an chum vak po khan an hnuai lama officer te chuan an shereng lo thi te chung te hian khopui Akasa City chu an king ta a $1 million ruk velan dong ani Akasa City mayor po in ban na athe lut boka he Akasa festival ina antel zia chin firework show hi he festival atang hian pai thlak ni in he thil thlena tang hian firework festival big hiti top makani he bridge hi ala renga vo in ni hian itlo ani chuan khami tuma thita te hriat rengna anda te chu ila mu theyang